Alimentos que debes darle a tu gato para que se enferme menos, parte 2. Frutas y verduras seguras para gatos, como zanahoria, manzana, calabaza y arándanos. Pueden proporcionar nutrientes, vitaminas y antioxidantes en su dieta. Es importante recordar que los gatos son carnívoros, por lo que las frutas y verduras deben ofrecerse en cantidades moderadas. Sígueme si quieres aprender a alimentar saludablemente a tu gato.